debanar de sa vòta, lo 19 de julhet de 2013, l'Union Taurina de Remolin aculhissiá una corsa de vacas cocardièras que li ponchs comptava per lo trofèu Felipe Thiers. Lo papier nos balhava l'espèr de veire una corsa de promiera. Mai èra mielhs d'esperar un pauc, per de que, coma se ditz, i a temps que trempa e temps que destrempa. Lis arenas de la capitala de la Grafiona èra alombrada e semblava qu'aquò fasiá ben l'afaire dau monde. Dins li gradins i aviá un mesclum d'aficionats e de toristas. La soleta crenta veniá dau cèu, qu'èra pas di mai segur. La vache qui est partie a pour nom Ambra, elle appartient à la manada de Blatière. Aqueste jorn d'aquí reveniá a la manada de Blatière-Bessac d'entamenar la sesilha emé Ambra, una vaca de 8 ans. Emé ela, li gauchiers se son regalats, mai estava un momenet en chancèla emé li drechiers. Per una promiera, èra pas di mai movedissa. De còps que i aviá, èra cantoniera e èra necite d'anar al quèrre. Coupe de la cocarde, 42 euros pour le radoteur Thibaut Douila. Le premier gagne à 30 euros pour le radoteur Jean-Louis Rigui. La cocarde à 56 euros pour le radoteur Anthony Gauthier. De tira-lònga an vist tombar lo segond aglan solament a la pòrta de la uechenca minuta. L'Union Taurine de Remolin porte le deuxième gland à 40 euros. 40 euros le deuxième gland pour le radoteur Michael Couton. Au moment di ficèlas, lis òmes èran balants e la vaca se sabiá faire respectar. Conservava li ficèlas jusqu'a son retorn a l'estable. Èra aplaudida dins son darrier desplaçament, acompanhada per lo cimbèu emé la musica e lo brusiment que veniá dau cèu. La vache qui est partie a pour nom Chicharita, elle appartient à la manada de Cailhan. Emé la manada de Cailhan, pensaviam èstre en preséncia d'una vaca inconeguda. Fin finala, aviam dejà vist la numèro 804 a Vestri per la corsa de Liga lo 5 e lo 26 de junh. La vaca èra pichòta, mai li possas de Chicharita mostrava qu'aviá lo vedèu. Tre la sonariá, la vaca s'abrivava que mai, respondiá a tot, de toti li costats, e se mostrava mai movedissa que la vaca de davant. La coupe de la cocarde à 46 euros pour le radoteur Jérémy Lafare. Sus un bèu raset, Jeremy Lafare copava la cocarda. Chicharita èra corsejarèla, mai s'aplantava just avant la barricada. Maugrat aquò, demorava dangerosa. Porgissiá au monde de bèlas serias, mai sa volontat non anava en demens. Le premier gland à 30 euros pour le radoteur Jean-Louis Rigui. Quauqui fes preniá l'avança sus lis òmes. Thibaut Douville raubava lo segond aglan gaire avant la darriera minuta e lo rasetaire fasiá parier 15 segondas avant la sonariá emb un còp de barriera requist. La laverie du Moulin d'Or de l'armée la retenue de plus. Le concours de la cocarde à 80 euros. Paul Ricard, la bourrine de Marguerite, 2 euros de plus. La cocarde, 82 euros pour le radoteur Jean-Louis Ricci. Georges Martin, photographe taurin, 2 euros de plus. Le deuxième gland à 36 euros pour le radoteur Thibaut Douila. Li ficèlas èran sauvadas e aquò fasiá que la vaca fuguèt acompanhada per la musica e li picaments de man dau monde. La vaca Pascaline èra sortida de la manada Martini. Quauqui fes, a la debuta, pagava lis òmes d'un bèu nani. Èra de bòn que d'uni còps de crochet non tocava li banas. Maugrat un fube de rasets, li fruts demoravan sus l'aubre. Pasmens, la vaca èra sensa travèrs dins li rescòntres. Lo manque de reüssida veniá puslèu de la desgaubiadura dis òmes. A la fin di 10 minutas, una glan e li ficèlas èran encara sus li banas de l'animau. Le premier gagne à 310 euros. Le premier gagne à 310 euros pour le raseteur Damien Martin Cochet. 2 euros de plus. Monsieur Gérard, le garage de Peugeot, chez Gingard, on porte le deuxième gain à 50 euros. La vache qui est en piste a pour nom Ilsa, elle appartient à Madame Riba. Elle porte une cocarde qui est 30 euros ici. La promiera partida s'acabava emé la manada Ricard e sa vaca Upsa. Tre la sonariá di clarinas, lo sovenir que la vaca aviá laissat a Sant Jòrgi d'Orca reveniá a flor d'aiga e aquò reclamava la prudéncia per li rasetaires. Le garage Renault chez Julien Maurice a roulé 5 euros de plus. Canton de Roulet porte la cocarde à 70 euros. E mai d'aguer totjorn un pè desferrat, la vaca èra rapida e son lach Renon l'aviá devançat. Tres sauts de barrièra enrèire, li rasets s'èran arrarits, dintre que lis enchèras creissián a bèl èime. L'animau mestrejava la situacion e se sabiá faire crénher. Tibaud Douville, conscient de l'enjòc, assajava un darrièr còp, mai de badas. L'element de la manada de Mejana adusiá la totalitat de sis atributs a son estable e, lo fau dire ara, eriam ben luenh di valors de la corsa camarguenca. Alors, pour ceux qui ne sont pas encore inscrits, n'oubliez pas, mercredi soir, grande taillerie dans l'église d'Arène. La vache qui est en piste a pour nom Sibylle. Elle appartient à la manade du Ternet. La dosenca partida de la corsa èra plena de promessas e començava emé Sibylle. Au contrari de la vaca de davant, la de la manada dau Ternet aviá ges de travèrs e porgissiá de responsas incondicionalas. Coupe de la cocarde à 34 euros pour le raseteur Thibaut Douville. Lis òmes non relenquissián e faliá gaire mai de 4 minutas per veire la cocarda de Lisagan s'envolar. Le comité de fête de Saint-Rémy-de-Provence, Le journal La Marseillaise et sa chronique au musée Barrière, 2 euros de plus. Deuxième place, 40 euros pour le raseteur Jérémy Quintière. La vaca fasiá l'espectacle soleta, mai jamai rebutava li proposicions di rasetaires. Maugrat aquò, conservava si ficèlas, çò que mostrava son gaubi de cocardièra. La première ficelle à 50 euros. Fuguèron Gautier e Pinter que ramassavan lis aglans e Thibaut Douville que copava la cocarda e que la reteniá dins son crochet una ponhada de segondas enrèire. La vache de la trappiste a pour nom Gisèle. Elle appartient à la manada de Blatière. Gisèle est marquée du numéro 348. Gisèle de Blatière-Bessac e sa rauba particulari èra pas coma la de davant, abitada per lo vice, e ofriá una participacion entièra a la corsa. La coupe de la cocarde. La coupe de la cocarde à 46 euros pour le raseteur Thibaut Douville. La cocarde à 46 euros pour le raseteur Jérémy Lafargue. Premier gain, 32 euros pour le raseteur Jean-Louis Ricci. Aviá per lo mens lo merite de conservar si ficèlas dau temps que rebutava ren e a pas defugit lo combat, maugrat qu'èra un mèste bolegon. Le deuxième gain à 44 euros pour le raseteur Jean-Louis Ricci. Le Capitaine d'Uzès à 5 euros de plus. Anava pas jusqu'i plancha per lo plesir, mai non aviá paur de fretenejar contra lo bòsc per aparar sis atributs. La vache de la trappiste a pour nom Cigale. Elle appartient à la manada de Ricard. Emé l'avant-darnièra vaca, nos entornaviam devèrs Mejana e la manada Pau Ricard. Emé Cigala, eriam en país de coneissença. Nicolas Fleur, maître du gars au marché d'Uzès le samedi, 2 euros de plus. Fasiá gaug de veire coma desempièi si promiers pas en poncha, aviá pres una estampadura di mai bèla e de veire son pes que mai creissent, sensa oblidar sa capacitat dins son mestier. Corsejava tot çò qu'èra blanc e preniá lis avanças sus lis òmes. D'alhors, Damian Martin Cochet en faguèt la mesura. Cocarde. Le premier gain à 30 euros pour le raseteur Anthony Gauthier. Èra cantonièra e fantasiosa en contrapista. Bòna dins la qualitat de sis acceleracions, se sabiá faire crénher. La joaillerie camargaise à Masserre qui a Gautier e Richie se partejavan la cocarda de lis aglans, mai degun posquèt prene li ficèlas. Deuxième place, 100 euros pour l'adosseur Anthony Gauthier. La musica e li picaments de man dau monde la racompanhava a son estable. La vache qui entre en piste a pour nom Esmeralda. Elle appartient à la manada de Calhan. La corsa èra acabada emé Esmeralda de la manada de Calhan, maugrat qu'èra pichòta, fasiá trantalhar lo bòsc una mièja-dotzena de fes. La coupe de la cocarde à 32 euros pour l'adosseur. Coupe cocarde, 40 euros pour l'adosseur Jean-Louis Ricci. Ça, au croisé, 2 euros de plus. Thibaut Douville a semondut un vertadier festenau emé la vaca numèro 759. Jérémy Lafare sort sur une blessure. La cocarde à 52 euros pour l'adosseur Thibaut Douville. Le deuxième pain à 36 euros pour l'adosseur Jean-Louis Ricci. Georges Martin, photographe taurin, 2 euros de plus. Coma sis amigas, concediá sa cocarda e sis aglans, mai sauvava si ficèlas. Una corsa que fasiá la demostracion que jamai li vacas cocardièras embonisson lo monde. Li toristas qu'èran presents auràn agut un bèl imatge d'aquest espòrt au còr di tradicions.